Awe nos aki na un conferencia, nos tin un 4-day clinic, Sport Performance Clinic di na Aruba eigenlijk, cu un performance coach di Hulanda. Y awe nos a trece diferente mayornan, athletes nan cu a bin experiencia e training, a bin experiencia aki cu nan atletanan ta sinti ora nan ta haci diferente training, pero tambe sistemanan nobo cu nan ta usando na Europa pa por train atletanan optimalmente. Esaki ta prome biaha Ted de Man ta bin Aruba, no ta ultimo biaha. Nos ta purbando di trece un diferente sistema na Aruba, cu ta Sport Performance Coach. Por ehempel, manera bo por tin diferente aquabags nan cu nos a trece Aruba. Esey ta diferente material nan cu nan ta usando na Hulanda awor aki na top level pa train atletanan di the top. Diferente sport, cu ta futbol, triatlon, hockey, diferente sport nan cu ta usando diferente material, pero tambe Ted de Man a bin pa duna un conference, pa duna mayornan un tiki mas insight kico ta realmente locual nan mester train pa por yega to the top level. Esaki ta eigenlijk pa atletanan di 7 aña pa 18, 19, 20, 21, 22. Esey ta depende, ta variabel, pero nos a trece e mayornan pakico, pasobra hopi bia mayornan no sa kico atletanan ta train. Nan ta bay coach, anto nan ta bisa, "Oh coach, train my kid." Y nos ta hopi bia cu hopi cosnan no ta wordo mira, hopi training nan no ta su full optimal y nos ta purbando di drecha esey, nos ta purbando di trece un sistema cu tur atleta ta training optimal, cambia e pensamento tambe di tur atleta, cu hopi hende ta bisa, "Ah, no por start di training 7 aña, 8 aña na gym," pero completely false. Bo por start training 7 aña, 8 aña den diferente mechanisms y cu por duna nan un diferente sistema di training. Mi kier duna danki na tur nos sponsornan, nan sa exactamente ken nan ta, danki pa e support, danki pa kere den nos atletanan, nos kier duna danki tambe na Ted de Man, cu a bin di Hulanda, nos ta orguyoso cu por a bin anto duna atletanan un sistema nobo pa train, pero tambe mayornan pa sa exactamente kico nan atleta ta haci y pa nan sigui kere den atletanan, pa nan sigui kere den proceso y nos lo make sure cu esaki no ta ultimo biaha cu ta bin y nos lo sigui pusha pa nos atletanan di Aruba.